purana massempajang subuh, melo makkareso, meta pallawangeng, apa loro itu melo 6 jam. 6 jam nappa tama, lebih, bahkan 7 jam. Makanya rewe ko tette 10 massempajang. Makanya disebut awwab, orang yang kembali. Nah, iya, ko engka tau massempajang okoro nerakanna, makkeda Nabitta, padai ko massempajang sunna 12 taung ettana. Yaddampengengngi dosana 50 taung ettana. Makanya engka makkeda sempajang sunna toba. Nah, biasa mo tajama ero di? Biasa mo? Iya, iya, ko de tulle ero sempajang sunna e. Kan duha e kan dua. Pabburottu kudu rakang ya. Makkeda Nabitta, sininna leto'na watakkalemu passidekkana Puang Allah Ta'ala. Itu hanya hak pakai, pinjaman. Maka sedekahi itu dengan dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi. Jaji, yako ciaki mangilu-ngilu tuta, adduhaki. Nah, karena pasti isidekkai watakkalewe. Apa de tu ya punnai napinrengeng maneng itu Puang Allah Ta'ala itu ampai yattengi ruba, Pak. Yattengi ruba, Bu, aja tarubai. Iyaro annitta ko mallempu ipakkualero. Ya ko meki ko mompa-ompa talebanni cilla, tatari cilla, tatambai. Aja tapalette ile jase pada tikungangnge tama ko he. Makkunrai tomi upoda pa de to nengka uruntu aroane mappalette anni. De to gaga koe. Ha? Seddi gaga, Ustaz. Iya. De nawedding, Bu, napinrengemi Puang Allah Ta'ala, ipakemi. Tenne di punna. Jadi, iya ko anu inreng aja tarubai. Iya. Ko tinrengi otona tauwe, oto Fortunerna aja tatolai kaca spion na kaca spion motoro aja. Iya. Nah, makanya itu alis boleh diperindah tapi tidak boleh dirubah. Ah, tapahang ni? Iya, isitta ciddi mangolo saliweng, ciddi lao laleng, katollo benreng. Iya lenni kawa na makanja lempuna, de na marigaga palabai. Iya. Ulua, pakkoiniro, aja ni rubah. De na wedding. Iya, inga e penya. Macam makkunrai wita na balo ina matanre. Iya. Bulu mata isambung mappamulai anti bale gangka anti tornado engka maneng. Iya, tapi de to nakko tau Penrange de. De. Ha? De, de gaga de nakko. Iya. Syukuri pemberian Allah. Aja nasaba macai tu Puang Allah Ta'ala ku rubai pabberena. Jadi tasukkuruki. Iya, makanja'ni tu annitta, makko memang to itu sikanang. Apa linro macike, pili maponco, sadang cima, inga penya, mata mallempu, makanya anningnge pallempu. Iya, makitu. Iya, upu idi, ite peleng India e, menre anninna. Menaccuri. Iyaro tae Ara matanre inga'na, katurungang Ara, malebba linrona, lonjong mukana. Maumpa bulu matanna, jaji ko leko i menre sicoco. Yupi di linro macika ipenre, pada sampa boro motoro tassi. Ega modele'na. Iya, tapahang ya? Iya. Kemudian, eko madduhae, iya ko pa, de nakasiasi namate naseng Nabitta. Tidak akan fakir. Jadi, iya ko engka tau melo sogi na dua rakanni duhana pajaiwi. De nadapi, iya papa. Iya ko meki tama suruga enneng rakanna. Puang Allah Ta'ala janci ki hadis qudsi. Siapa yang melaksanakan sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha. Engka pintunna suruga yaseng duha, iyaro tola matu. Nah, nyampe makkeda, namo tu padduha engka to surugana. Namo to massidekka engka to surugana. Pada na sidekka, ria. Ya se'na ria e, sedekah aga? Sedekah ikhlas. Ya ikhlas e tellung rupa. Biasa ni massumba tau e tasuro lo mala sumbang. De penang kadi. Kato melo sumbang talebbami gonci ngonro di takanangke gonci nalono mualo koro. De penangka. Maga memang. Oh, mitauki makkeda iya ko nala maneng de gaga. Iya. Berarti depa tatawakkal to? Iya ko makkitu pale tarubai. Iya ko loki masigi e, taparikantongi dita, patama maneng di 100, di 50, di 20. Iya ko lalui celengengnge akkapejjenni aja titai. Tagastangi satu lembar atau dua lembar, nappa tapatama, aja takapese, kala idi 100 malengngo. Tajeppu banni, sembarang tajeppu aja tide tapatama ko celengang. Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga de to bilangeng uparewakengngi. Ah, itu makanja. Biasa ni massumbang makkoro. Ha? Iyo pokapang idi malau lisu lima kete di 100 rupiah matama. Itu gaga. Kemudian yase'na iyaro engka mopa. Aga, de tissengi makkeda niga tau tasidakkai. De to nissengi makkeda niga sidakkai. Sappaki pesantren pakapala okko Penrang. Atau engka okko Pare-Pare atau di mana saja. Pesantren pakapala Quran, tatelepon ustazna. Makkeda engka ko tu Pak Kiai anak yatim piatu atau anak fakir miskin. Massikola. Kadang engka, kada iya siaga pakkamajana siuleng. Makkeda ibaratna 500 sebbu atau 700 sebbu. Tapodanni, aja mo tapodang asanna iyaro nanae. Aja to tapasiruntu'ka. Aja to natisseng asekku. Meloka uwajarengngi pakkamajana uleng-ulenna. Aja talokkoro pesantrengnge, tatransfer bawang. Jaji de nengka tissengngi makkeda niga tau tasidakkai. Iyaro nanae bantui de to nissengngi makkeda niga bantui. Selesai matu hafalanna, siruntu'ki ko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantui iya nana wettunna massikola. De to nissengngi makkeda idi bantui. Iyanaro tau naseng Nabitta de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng ijempu, ipenre okko ila rafiqil a'la, dari situ masuk ke surga. Appa onro de nonri lao. Nomoro siddi de nitimbang amala'na, de to nalo sipulung okko padang mahsyar, de to naholoi mizanullah, de to nolai letengnge siratal mustaqim. Nah. Apa iya ku irissengngi tau isumbangnge, maderri masussaki. Iya, siduppaki nase, dia tu mita decek de tania iya. Gitu. Apalagi ko berhasil ni tena sohe, mita ni. Gara-gara iya ni tu nama decek, mita gara. Atau napakere-kerengi, purani bantu tapi de najampangiki, nasaba benjo na tau de toni sama terima kasih. Iya mau padecengi biasa na de naningerangi pappedeceng gitu ni gare. Iyo poko de nirissa de to nissengi tidak ada beban. Itulah orang yang dijemput. Iya miko iya tu mappasipulung anak yatinge nappa yaleng ampallo nappa isoting, ibalender mopa iya tu. Depa na langsung. Iya. Usahakan inang kamalatta makkoro Pak Bu. Iya kongka lasa kennaki, nakennaki kanker, angkat tangan ni dottoro'e, assempajang sunna di dua rakaat, tapangoloi. Eh Puang, engka passidekkaku makolloko atammu. De tu gaga missengngi sangadinna idi Puang, naiya willauwi barakka'na iya paddissengekku e, tapasauwanga iya lasakku e. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Ko de naga pakkuraga. Nah. Iya ku iya tu makkeda tanpa nama 10.000 melo ipake bertawassul de, tappangalang-alang. Iya, Pak, mega tau apa-apa. Iya ko 500 sabbu nassumbangeng, asenna nateppu. Iya ko 10 sabbu, asenna Puang Allah Ta'ala. Naseng karena Allah, 10.000. Iya ko 500 sabbu asenna. Maka di Puang Allah Ta'ala, wih, asekku nabalu ko cedde na bere. Itu, itu, itu. Tapi de to kata penra makoro di. Mestinna tapasiselei. Iya ko 500 sabbu, kadani karena Allah. Iya ko 5.000 asetta teteppu. Itu. Iya, itu. Itu kita dalam tasawuf itu sul adab itu. Bersedekah sedikit menyebut nama Allah, ketika bersedekah banyak namanya yang disebut. Berarti itu riya sebenarnya. Begitu. Jadi, iya. Kemudian, upasangi onna he, kita pakanjaki, sapparengi laleng iyaro makurangnge nola tena iyaro tola, supaya de ta anteri. Iya ko de tullei, salawat itu na tapakanjaki. Bacai minimal 1.000 dalam sehari. Sisebbu. Kada kega na salawat, Ustaz, engka malampe. Salawat kaminang sukku Bukhari Muslim. Iya na salawat kaminang makanja naseng Nabitta. Nabitta langsung makkeda, apa makkutani sahabat, kada kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Tapalami ro. Iya ko malampe iyaro, tali maponco cedde, kega. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, tapolopi, kamopa. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, engka pa maponco. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko malampe mopi, mate bawanni. De na gaga maponco na. Iya maniro, salawat Jibril asanna. Iya na makanja ibaca, sallallahu ala, sallallahu ala, sallallahu. Baca ke 1000 siesso. Tapi aja tapake millau doang. 1000 ko misalnya soye esso, Salasa, tabacai matu 1000, baja 1000, nanti malam Jumat baru kita sholat sunnah hajat dua rakaat, nappa tabaca ke 1000, nappaki millau doang. Jaji siminggu ibaca, wenni Jumat pi nipake millau doang. Engka bola mi balu cia tarala, tapake iya tu. Engka bola ibangun na cia tattamba pembangunanna, tapake iya tu. Engka hal-hal masussa toloi, tapake. Tapi aja na iyaro tingngerang. Neki mabbalu bola, toli bola dingngerang, Allahumma shalli ala, sallallahu alaihi wasallam. Aja Nabitta Puang Allah Ta'ala tingngerang. Tapi purapi matu tillauwi barakka'na iyaro supaya bisa begitu. Tapi sisemmi, yonroi millau doang. Wenni Jumami, wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, baca bammi 1000. Nah, wenni Jumapi, nato massempajang sunnah haja, nappa to millau doang. Itu barakka. Nah, iya ko engka gaga mi balu na cia tarala tapake. Iya, namo na dara ko cia laku iya mato ti baca. Iya, janda melo malakkai ko melo mopi. Iya, iya, suruh. Lagi, Bu. Iya, sallallahu ala Muhammad. Maponco mi salawat Jibril asenna. Iya. Saba iya tu Nabitta salawaki memang sebelum ipancaji secara utuh. Iyana riaseng salawat Jibril. Kemudian, engka cedde perlu sampaikangngi berkaitan lokko Nabitta. Makkeda iya tu Nabitta, Pak, iya lemme mettui hak ko Puang Allah Ta'ala wedding passalama i umma'na. Makanya sujud tu Nabitta mangillau, sujud ko olona Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Dari situ disebut, diberikan syafaat dari "Irfa ra'saka", angkat kepalamu ya Muhammad. Makanya Nabi itu bisa memberi syafaat. Jaji, ko to metta massuruga, Pak, dua mi tu lalenna, pammase mi siba syafaat. Iya ko pammase, hakna Puang Allah Ta'ala, de ga missengngi makkeda kega iyaro. Kega sempajangnge ga je ti mase, puasae ga iya mase, de nirisseng. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinu ni jami tama suruga, hakna Puang Allah Ta'ala, hak prerogatif. Iya. Tapi engka yaseng syafaat, iya ko syafaat e manessa. Assalawaki 100 ko wenni Jumat, janji ki syafaat. Apala inna ataina sering membaca surah Al-Kautsar, itu juga jalur syafaat. Yang ketiga, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalamu ye? Ye? Tabaca ye robo, abaca kapitu ko puraki massempajang, ko de tulle katelluna. Raditu billahi rabba. Makanja ko ya katenni aroe. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka tambai, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Iya tu naseng Nabitta, nigi-nigi baca iya paddoangengnge, laiwerrungengngi hawa pole ki lalenna suruga, langsung tama ko atinna, sehingga tuli manyameng kininnawa. Iya ko engka tau cia tennang atinna, tasuro baca iya tu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya semmatoi sahadanya ruh. Iya mato tiasa sahada pammulangnge. Nah, tapala moto? Iya. Pabbura ladde tu, Bu, Bu. Iya tu syafaat, maka Nabitta, siapa yang membaca tujuh kali atau tiga kali, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Iya ko tannia iyaro dua ayat terakhir At-Taubah, laqad ja'akum. Tapala mato iyaro to? Surah ke-9 ayat 128, 129. Ibaca kapitu ko mangariba, kapitu ko subuh. Iya ko de tulle iyaro, engka mopa. Aga, iya ko bangi te tabali wi bangi. Nappa baca doa sesudah azan. Itu juga dijanjikan syafaat oleh Rasulullah. Iya, yang penting tajami ke game tapitte. Engka maneng mo tu laleng. Kemudian yang terakhir, bermimpi ketemu Rasulullah. Iya. Siapa yang pernah bermimpi? Iya, ko meloki mannipi siruntuk Nabitta, saya dikasih amalan sama mursyid kami itu, ajenneki sukku, puraki, esengngi majjenne sukku, akkatellu-tellu manengngi. Cuci tangan tiga kali, kumur-kumur tiga kali, masukkan air ke hidung satu kali, basuh muka tiga kali, tangan tiga kali, tiga kali aja naciceng. Mengusap kepala dengan telinga itu satu kali, kemudian mencuci kaki. Ko pura ilodonni, baca doa sesudah wudu. Pura kiaro, ilodonni. Eh, Puang, iya jenne upake, meloka mewa siruntuk Nabitta. Saya ingin ketemu dengan Rasulmu, ya Allah. Nappa talaki pakaian makanja-kanja, aja na sembarang. Sebagai pakaian yang kita pakai untuk menjemput kedatangannya Rasulullah. Nappaki liu sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi. Baring. Tabaca paddoangengnge. Nappa takkiring selleng Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Nappaki tillau Nabitta hadere. Ya Rasulullah, kumohon, beri aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sekali. Minta setiap malam. Makkeda gurutta, iya ko ciceng mi millau, wedding memang de, tapi minta setiap malam. Pak Camat ko tundangnge keciceng na de nahadere, bawassi undangan bajanna. Iya ko de mopa nahadere, tabawassi undangan. Iya ko de mopa tahadere, tabawassi undangan. Akka 40 mi tabawang undangan. Insya Allah hadere. Makko matu itu Nabitta. Ketika engkau mengundangnya setiap malam, 40 malam berturut-turut kau mengundang dalam mimpi, insya Allah dia akan mendatangi. Ya, ko de nengka tannippi siruntuk Nabitta, jangan salahkan Rasulullah, tapi salahkan dirimu karena engkau tidak pernah mengundangnya, dia datang. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.